සම්බුද්ධ චරිතයේත් ශාසන ඉතිහාසයේත් වැදගත් සිදුවීම් සමුදායක් සිදු වූ නවම් පුර පසළොස්වක පොහෝදා ස්වාධීන රූපවාහිනිය සවනක් රැස් පෝදා විකාශය ඔබට සමීප කරමින් සිටින්නේ ලොව්තුරා තථාගත බුදු පියාණන් වහන්සේගේ වාමශ්‍රී දන්ත ධාතුන් වහන්සේ වැඩ සිටින ලෝක පූජිත පූජාර්ථ පුණ්‍ය භූමිය දළදා මාලිගා පරිශ්‍රයේ සිටයි. ස්වාධීන රූපවාහිනිය දළදා මාලිගා මාධ්‍ය ඒකකයේ බැතිබර සහයෝගිතා පාරමිතාවත් ඇතිව අද දවස මුළුල්ලේ ආගමික වතාවත් දළදා මාලිගා පරිශ්‍රයේ සිට ඔබට රැගෙන එන්නට සූදානම්. එදවස ආනන්ද තෙරුන් බුදුන් වහන්සේ වෙත බුද්ධෝපස්ථාන සිදු කරමින් ආගමික වත්පිළිවෙත් සිදු කළේ කෙසේද? එයම අනුගමනය කරමින් වතාවක් බවට පත් කර ගනිමින් චිරාගත සම්ප්‍රදායට අනුව මහනුවර දළදා මාලිගා පරිශ්‍රයේ අදද ඒ ආගමික වත්පිළිවෙත් පුද පූජාවන් සිදු වෙනවා. ඒ ආකාරයෙන් ඉතාම සැදැහැ පෙරදැරි සිතින් සකසා ගන්නා ලද දානේ අග්‍ර වූ කොටස ලොව්තුරා තථාගත බුදු පියාණන් වහන්සේගේ අනන්ත අපමණ ගුණ සමුදාය සිහිපත් කරගනිමින් උන්වහන්සේ වෙත පූජා කොට උදෑසන සම්බුද්ධ පූජාව දළදා මැදුරේ නව විහාර මන්දිරයේ සිට පවත්වන්නටයි මේ සියලු කටයුතු සූදානම් කරලා තිබෙන්නේ. දිවයිනේ විවිධ ප්‍රදේශවලින් පැමිණි සැදැහැවතුන් අද දවසේ දළදා මාලිගා පරිශ්‍රය තුළ නවම් පුර පසළොස්වක පොහෝදා සිල් සමාදන් වීම ඇතුළු ආගමික වැඩසටහන් වලට එකතුව තිබෙන මොහොතක අප සූදානම් උදෑසන සම්බුද්ධ පූජාව වෙත යොමු වන්නට. ඒ වෙනුවෙන් ඉතාම ගෞරව නමස්කාර පෙරදැරිව අපි ආරාධනා කර සිටින්නේ මල්වතු විහාරවාසී කර්මාචාර්ය අධ්‍යාපනවේදී පූජ්‍යපාද වරාගම ඥානරතන ගෞරවනීය ස්වාමින් වහන්සේ වෙත උදෑසන සම්බුද්ධ පූජාව පැවැත්වීමට. Lokekanatha vadanaṃ bujarajahaṃsaṃ veneyyako mudavanaṃ valiseta lamhi. Addindukara vararupa virājamānaṃ vandāmi sādhu mamalaṃ jinadanta. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ahaṃ bhante ajja imañca divasaṃ uposathaṃ upavasāmi. Aṭṭhaṅgasamannāgataṃ sīlaṃ samādiyāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante ajja imañca divasaṃ uposathaṃ upavasāmi. Aṭṭhaṅgasamannāgataṃ sīlaṃ samādiyāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante ajja imañca divasaṃ uposathaṃ upavasāmi. Aṭṭhaṅgasamannāgataṃ sīlaṃ samādiyāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Naṭṭagītavādita visokadassana mālāgandhavilepana dhāraṇamaṇḍana vibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayana mahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni aṭṭhaṅgasīlāni samādiyāmi. Imāni aṭṭhaṅgasīlāni samādiyāmi. Imāni aṭṭhaṅgasīlāni samādiyāmi. හොඳයි, සාධුකාරයක් පවත්වන්න. වාසනාවන්ත ගුණගරුක සුපින්බර පින්වතුනි, හැම දෙනාම මේ හිමිදිරි උදෑසන මේ උතුම් වූ වාමශ්‍රී දළදා හාමුදුරුවෝ වැඩ ඉන්න දළදා මන්දිරයට එකතු පාදා වෙලා අට්ඨාංග උපෝසථ සීලය සමාදන් වූ අවස්ථාව. මේ අවස්ථාව තුළදී අපි හැම දෙනාම දැන් සූදානම් වෙනවා ඒ උතුම් වූ වාමශ්‍රී දළදා හාමුදුරුවෝ වැඩ ඉන්න මානේ ඉඳගෙනම අප ලෝතුරා තථාගත අමාමෑණිය වූ බුදු පියාණන් වහන්සේ වගේම උන්වහන්සේ විසින් දේශනා කොට වදාළ උතුම් ශ්‍රී සද්ධර්මයත් ආරි මහා සංඝරත්නයත් වන්දනාමාන සිද්ධ කරන්නට පුද පූජාවන් පවත්වන්නට අපි හැම දෙනාම බුද්ධාලම්බන ප්‍රීතියෙන් යුක්තව ශ්‍රද්ධාදී ගුණධර්මයන්ගෙන් සිත පෝෂණය කරගෙන ලෝතුරා බුදු පියාණන් වහන්සේ ධර්ම රත්නය සංඝ රත්නය මමය මාගේ කියන හැඟීමෙන් යුක්තව ශ්‍රද්ධාවෙන් යුක්තව බුදු ගුණයන් සිහිපත් කරමින් බුද්ධ වන්දනාවන් එකටම ගාථා කියමින් සිද්ධ කරමු. සාදු සාදු සාදු. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo Uttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu. උතුම් බුදු පියාණන් වහන්සේගේ ශාරීරික ධාතූන් වහන්සේලා තැන්පත් උතුම් වූ චෛත්‍යරාජයන් වහන්සේලාත්, බුද්ධත්වයේ සඳහා මහෝපකාරී වුණ උතුම් බෝධීන් වහන්සේලා ඇතුළු මේ පූජා වස්තූන් වන්දනා කිරීම සඳහා හැම දෙනාම එකට ගාථාවන් කියවමු. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinnova sabbārivijayaṃ nakā, patto sabbaññutaṃ sattā, vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Indanīla vaṇṇapatta seta-kanda bhāsuraṃ, sattu netta paṅkajāhi pūjitagga sātadaṃ. Aggabodhi nāma vāma devarukkhasaṃnibhaṃ, taṃ visāla bodhipāda paṇṇamāmi sabbadā. Supatiṭṭhita raṭṭhānurādhapure, samatiṭṭhita dakkhiṇasākabhavaṃ, subbameghavaṇambarameghānibhaṃ, jayabodhimāhaṃ paṇamāmi varaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. මේ උතුම් ස්ථානයේ වැඩ සිටින උතුම් වාමශ්‍රී දළදා හාමුදුරුවෝ හැම දිනාම එකට වන්දනා කරමු. Loke kanatavadanaṃ bujarajahaṃsaṃ veneyyagomuddhavanaṃ valisītalaṃ addindukāravararupa Sādhu, sādhu, sādhu. සොළොස්මස්ථානයන් වන්දනා කරමු. Mayaṃ gaṇanāga dīpaṃ kalyāṇaṃ padalāñcanaṃ divā guhaṃ Dīghavapi cetiyañca mutiṅgaṇaṃ tissa mahāvihārañca bodhiṃ maričavaṭṭiyaṃ suvaṇṇamālī mahācetiyaṃ thūpārāmabhayāgiriṃ jetavanaṃ selacetiyaṃ tathā kācaragāmakaṃ. Ete soḷasa ṭhānāni ahaṃ vandāmi sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu. අප හැම දෙනාම ඉතාමත්ම ගෞරවයෙන් ශ්‍රද්ධාවෙන් යුක්තව සකසා සම්පාදනය කරගන්නට යෙදුන මේ උතුම් වූ දාන වස්තුවේ අග්‍රභාගය අමාමෑණී බුදු පියාණන් වහන්සේ උදෙසා උදෑසන දානමය පූජාවක් විදිහට, සම්බුද්ධ පූජාවක් විදිහට පූජා කරන්නටයි දැන් මේ සූදානම් වන්නේ. අපි හැම දෙනාම ඉතාමත්ම ශ්‍රද්ධාවෙන් ගෞරවයෙන් යුක්තව බුදු ගුණයන් හිතේ තබාගෙන මේ සියලු පූජාවන්, දාන වස්තු ඇතුළු මල් පහන් සුවඳ දුම් ඇතුළු මේ සියලු පූජාවන් අමාමෑණී බුදු පියාණන් වහන්සේ උදෙසා පූජා කරනවා, පූජාම වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවෙන් යුක්තව හැම දෙනාම එකට ගාථාවන් කියමින් සම්බුද්ධ පූජාවන් පවත්වමු. Ghanasārappadittena dīpena tamaddassinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāyavadanaṃ anantaguṇagandhinā sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Vaṇṇagandhaguṇūpetaṃ etaṃ kusumasanta Pūjemi buddhaṃ kusumena nena puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā hi dhamme kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Sugandhaṃ sītalaṃ kappaṃ pasannamadhuraṃ subhaṃ pānīyametaṃ bhagavā paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante bhojanaṃ parikappitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante vyañjanaṃ parikappitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu. Adhivāsetu no bhante rasavantaṃ palāpalaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante sabbaṃ saddhāya pūjitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Nāgavallī dalopetaṃ cunnapūgasamayuttaṃ tāmbūlaṃ paṭiggaṇhātu sataṃ pūjemi dandino. සාධු සාධු සාධු. හැම දෙනාම තෙරුවන් කමා කරමු. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅgha supaṭipanna anuttara. ප්‍රාර්ථනා ගාථාවන් කියවමු. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā pamuñcatu. රැස් කරගන්ට යෙදුණා වූ මේ සියලු පින් අපවත් ශාසනයත් ආරක්ෂා කරන සියලු දෙවියෝ අනුමෝදන් වෙත්වා කියලා දෙවියන්ට පින්. ස්වාසු දහසක් ධර්මස්කන්ධයේ පහස ලැබුණු තථාගත බුදු පියාණන් වහන්සේගේ වාමශ්‍රී දන්ත ධාතුන් වහන්සේ වැඩ සිටින කන්ද උඩරට සෙංකඩගලපුර මහනුවර ශ්‍රී දළදා මාලිගා පරිසරයේ සිට නවම්පුර පසළොස්වක පොහෝදා උදෑසන අෂ්ටාංග උපෝසථ සීලය සමාදන් වීම හා ඊට සමගාමී සම්බුද්ධ වන්දනාව තමයි සිදු කෙරුණේ. මල්වතු විහාරවාසී කර්මාචාර්ය අධ්‍යාපනවේදී පූජ්‍යපාද වරාගම ඥානරතන ගෞරවනීය ස්වාමින් වහන්සේ වෙත අපගේ ගෞරව නමස්කාර පෙරදරි ස්තුතිය පිරිනමමින් ස්වාධීන රූපවාහිනිය දළදා මාලිගා මාධ්‍ය ඒකකයේ බැතිබර සහයෝගිතා පාරමිතාවෙන් අද දවස මුළුල්ලේ ඔබට ගෙන එන සවනක් රැස් පෝදා විකාශයෙන් නැවත හමුවන බලාපොරොත්තුවෙන් සබඳතාව වික්‍රමසිංහපුර ප්‍රධාන සම්බන්ධතා මැදිරියට ලබා දෙනවා.